Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен эрне ытларах кӑна юлчӗ. Кӑҫал пӗлӳ ҫӑлкуҫне 137 000 ача-пӑчапа яш-кӗрӗм ӑсанать. Вӗсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси паянхи куна чи ҫивӗч тӑракан ыйтусенчен пӗри. Чӑваш Енри вӗрентӳ ҫурчӗсене террорла ӗҫ-пуҫран упрассине паян Кӳкеҫре иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен, пухӑнакан вырӑнсем вӑрӑ-хурахшӑн чи усламлӑ лапам. Шкулсемпе культура керменӗсем, сыватмӑшсем вӗсен шутне кӗреҫҫӗ. Ҫурт-йӗре карталаса илни, сӑнав хатӗрӗсене вырнаҫтарни вара террористсен усал шухӑшне тӗвӗленичченех пӑчлантарма тивӗҫ. Кашни поселенинчех видеокамерӑсем вырнаҫтартӑмӑр. Пурӗ 28 видеокамера, 215 тенкӗлӗх, 1000 тенкӗлӗх. Ҫак камерӑсем тӗп урамсене, администраци зданине, ялти клуб ҫуртне пӑхса курӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех эпир кӑҫал илтӗмӗр 600 ытла пин виҫӗ металлодетектор вырнаҫтартӑмӑр шкула, ӑҫта пирӗн ачасем нумай, клуб, тӗп клуба, ҫавӑн пекех администрацине. И ҫавӑн пекех эпир илтӗмӗр кӑҫал 20 ручной металлодетектор тепӗр тӗрӗслемелли. Ҫавӑн пекех кӑҫал халӗ тӗп задача лартнӑ урамра кӑна мар видеокамера, тата лартмалла шкулсенче. Вӑйӑран вӑкӑр тухма пултарать. Асӑрхануллӑ та тимлӗ пулма хӑнӑхтаракан хатӗрсене ҫурт-йӗр хутса тӑракан котельнӑйсенче, ҫутӑпа шывпа тивӗҫтерекен станцисенче вырнаҫтармалла. Халӑха шар кӑтартас текен террористсен хевти ан ҫиттӗр тесен. Ҫакна тимлесех кайман 54 пӗлтерӗшлӗ ҫуртран тӑваттӑшӗ тӗлӗшпе евит ҫырнӑ. Пирӗн асӑрхаттарусене ӑнланаҫҫӗ, пире итлесе пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пек пысӑк йӑнӑшсем паянхи кун ҫук темелле те пуль ӗнтӗ. Пӗрле ӗҫлетпӗр. Халӑх хӑрушсӑрлӑхне ал ылмаш ӗҫлемесӗр ҫирӗплетеймӗн. Вырӑнти ертӳлӗхӗн ҫакна уйрӑмах тимлесе тӑмалла. Вара пӗчӗк хӗлхем арасланса пысӑк вучаха ҫаврӑнаймӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев.